Stay at home. Ay, unde no, maar kada ine archibung sa metake de mo pure even want misschien wel los mai waka sota pastrati de want take de pure ne de potem baka want asan disi sma frede van virus COVID-19 kom pure want hier is metake a virus sai veroorsaak COVID-19 dus dis maar weer masker de maar weer wa heri pisani adis na awansande den datra weer in atoso misrefshi sma weer den disi sa moro mooi wan sam China wan sam mek nanga panyi den duku disi de masker disi apres pari reden voor wering voor zorgen dat trasma ne kies je virus because if je taki en if je koso den dropu sa ik mopo na mo ka aba virus dus den duku so bu de masker hoor den dropu mek den ogona trasma en den trasma dropu neko na you. Maar look, if je bro, gadoro, of if je haar lokt na in zee, harin lokt na in zee, deel ik een stofzuiger. En if a zee die no tapu boom, of if a nati, dan alles ik mo gewoon, if je hari bro go in zee, ik kan haar de virus go in zee toe. Dan moet je een paar zijn kan doen, en dan zal er met dat altijd, voor hoortometer afstand. Want den dropu en a virus de in a dropu en fadon tap na gro baka 1 meter a virus ne flego in a loktu. Dus if je hoort 2 meter, a wist je taki, de mij kare social distancing, a wist je taki de dropu ne doro na den trasma en de trasma dropu ne doro na you toe. Dus amoro prespari sansai kan doen. Fossi yetana oso. A tweede sani de hoor a 2 meter. En if sma e kon crossbay for you, wakagabaka. Sma ik me je wakagabaka herde, want if sma ik kom ora crossbay. Mine ga dat se me gab, me wakagabaka. Stay at home. Coronavirus just landed, we didn't